Nagbabalikan, Marinaaga Kapamilya! Nagtipon po mga kapamilya man iba-ibang music ministry kan nagkapirang grupo nin Jóvenes sa mga parokya asin gobyerno lokal kan Albay. Sabadong banggi, ini para sa sarong konsyerto sa probinsyang sa probinsya na ginibo po sa Albay Astrodome na pig-apod na Come All You Faithful Concert na obhetong inaguraran ang celebration kan Year of Faith. Sarong lakdang maning pasasalamat ang aktibidad para sa akumplesimiento kan primerong taon kan implementasyon kan Diocesan Pastoral Plan. Saro ining 5-year comprehensive plan para sa ikararahay kan Diocese kan Legazpi. Matapos ang karantahan, nabuhayan ng ganan mga nagdalan kan magbailinaning Gangnam Style na nagkaperang Madre asin padi kan Diocese. Ayos ah. Uy, si Sai. Mayong map. Oh my God. Ang saka mo na natin. Yun na sister. Yeah. Oh bigla ako dyan, ah. Ang sabi na ako kasi. Okay. Ay. Kala ko yun na yun eh. Iba na, yun na. Sister tsaka nila father, Ay, nakakabuhay ng nakakabuhay ng Lunes na mahihiling mo. Other side nila, sister tsaka nila father. Hindi ko nabasa yung part na yun eh, kaya nabigla ako. Akala mo, amazing. Tayo lang ang gaganon, sila din pala. Kala mo si Mayor John Bongat lang. May mga side din pala mga padi. Hello po sa Indo. Good morning sa galabos ng mga taga-Diocese of Legazpi. Mapadaog ba ang ibang dioceses tsaka ang Archdiocese of Casares? Ay, garo na dito din. Garo gusto akong abangan ngayon na Christmas. Gusto ko madalan si Father Louie. Gusto ko madalan si Andrew. Father Rex. Si Father Jerome Gonzales. Si Father Jerome. Na-imagine ko na. Si Archbishop. Rolando Triaterona. Challenge talaga, no? Sana po nadadungog po nito kami. Good morning sa gabos sa mga kapamilya sa Albay, sa Sorsogon, Masbate, Catanduanes, Camsur and Cam Norte, ha? Good morning sa Indo. Dugod ang Gangnam Style na yan, maging ehersisyo ta na. Asin, mas mabuhay kita every morning. Every morning, asin sabi nga ni Candy OH, imbis na magpaputok, magbayin na sa ning Gangnam Style. Safe na, makakapagtagtag pa kasi so tagtag talaga eh. Makakapaghali pa kang mga kinakantang matataba, di ba? Sabi ni sister. Dapat kita din. Mayo kitang Gangnam Style video. Igwa! Maabot yan! Maabot yan! Pati crew. And sa mga taga Camarines Norte, at siyan, maabangan ko kung makakapag-Gangnam Style ka mo sa Gigibong Light at 3. Alas 6 po yan yung Banggi. I'll be there. Good morning. Siguro, pag nadangog din dahil yung Gangnam Style na tugtog, mga Gangnam Style naman kay Pipay and Ludwig na kang sa Deka. And syempre sa mag-ina ko, si Sid, saka si Atty. Nagdadalan mo dyan. For sure, nagagangnam na ito. Good morning din sa USI at Ateneo Batch 82. Sana ay mapag-Gangnam din kayo. Hello! Yes! Kapamilya, balikan episodes kan Max sa internet. Lago na sa www.tfcnow.abs-cbn.com. I-click on news lang ang regional news at i-click on entertainment. I-like man ang Marinaaga fan page sa Facebook at i-follow ang sa indong Mac Barkada sa samuyang mga Twitter account.